Star Wars ses efektleri işte böyle yapıldı. Ses tasarımcısı Ben Burtt, ışın kılıcı seslerini yaratmak için 35 mm film projektörü ve 70'lerden kalma bir tüplü televizyon seslerini karıştırdı. Kendi arşivinde bulunan aslan, deniz ayısı, ayı, deve ve kaplan gibi çeşitli hayvanların sesini bir araya getirerek meşhur Chewbacca sesini yarattı. Darth Vader'ın nefes alma seslerine ulaşmak içinse bir dalış tüpünün içine mikrofon koyarak kaydettiği sesleri yavaşlattı. R2-D2'nun seslerini yapmak zor olmamıştı. Bunun için bir synthesizer ve mikrofon kullanarak sesleri ağzıyla yapıyordu. Ve son olarak, ışın tabancalarının sesleri için ise gergin bir elektrik teline bir tornavidaydı.